Ntawm no kuv ho rov los hais txog ntawm Facebook na. Facebook ces thaum ntawd nws kuj yeej yog zoo li ib yam Skyway no nkaus na. Zoo nkaus ib yam Skyway os. Skyway thaum ntawd no ces kuj nyuam qhuav, lawv nyuam qhuav peeb chiv, lawv nyuam qhuav ua thaum ntawd ces lawv tau npaj nyiaj coj los yuav khoom ub khoom no los coj los ntiav tib neeg nrog lawv, ntiav yog tib neeg uas txawj ntse txawj ua muaj tswv yim los nrog pab lawv txhawb nqa kom lawv tsim kom tau lawv lub hom phiaj no yom, ua kom tau ib lub, ua kom tawm, ua kom tau ib lub trang web los yog ua kom tau ib lub chaw mus rau lawv lub tuam txhab no na yom. Ces kuj zoo li ib yam Facebook no xwb mas. Thaum Facebook thaum nws tsis tau li IPO, thaum xyoo 2009 na, thaum 2009 ces Facebook no yus rho nyiaj yuav 1 đô la ces mus kuv phiv twb las yus rho 1 đô la ces yuav tau ib kuv phiv no. Xyoo 2014, 12 no ces lawv twb muag, thaum xyoo 2009 txog 2014, 12 no nyuam qhuav tau 11 xyoos thiab no yom. Tab thaum ntawd lawv muag, thaum ntawd ib yam yus yog tus yuav no yus rho 1 đô la yuav tau ib kuv phiv. Txog xyoo 2019 ces yus rho, yus muab muag qhov uas ib xeb đô la coj mus tau 42 ntau đô la na. Ib yam raws li nej pom no na. Txog tsib hlis xyoo 2014 Facebook nws lên sàn chứng khoán, lên IPO, giá khởi điểm niêm yết là 42,72 đô trên cổ phiếu. No ces txog thaum lub tsib hlis xyoo 2012 no nws twb nce npaum no na. Peb yuav cov Skyway no na, yuav cov Skyway no ces kuj yeej yog ib yam li xwb mas. Cov no ces tam sim no lawv tseem tab tom cuab pib ua xwb, tab tom giai đoạn lawv twb ua thaum lawv twb hu cov tib neeg ntiaj teb no nqis peev coj los yuav lawv cov kuv phiv uas lawv rho cov nyiaj coj los tsim kom tshwm sim cov no ces xyoo 2014 tuaj lawm na, xyoo 2014 mas yus rho ib txhiab dollar mas yus thaj yuav tau ntau tshaj plaws na. Tab sis tau tsheej ib lab kuv phiv tab sis ib zaug no lawv kuj nqis nqis zus ces ib zaug no yus kuj tau tsawg na. Tam sim no yog giai đoạn 13.3 xwb. Lawv tag nrho lawv cov giai đoạn txog lub sij hawm lên sàn chứng khoán lên đủ điều kiện hab muaj ib yam cơ sở vật chất đủ lên sàn IPO ces txog giai đoạn 15. Tam sim no yog giai đoạn 13.3, txog hết, tức là lub sij hawm lawv ua ces từ giai đoạn 1 đến giai đoạn 15 tsis tau tas thiab na, tshuav muaj ib xyoos ob xyoos. Tab sis tam sim no yog leej twg muaj peev xwm thiab siv zog no ces txhawm nyiaj coj los mus yuav no ces nws yeej tau ntau dua na, ho thaum tawm nws yeej tau tsawg. Nyob li ib yam li tus poj niam no na, tus poj niam nws yog ib tug nyob Trung Quốc, nws yog ib tug poj niam nyob tom quầy lễ tân ib yam tus tiam qhua na, tiam qhua nyob rau lawv lub tuam txhab lawm xwb na. Tab nws paub tias lawv lub tuam txhab no nws yuav tau nce no ces nws kuj nqis peev coj los mus yuav na tus no. Tus no kuj tom qab no lub tuam txhab no nws ua tau tiav lawm, tus poj niam no nws yog nyob rau ib yam nws xếp thứ tự na, xếp thứ tự là 56 triệu tỷ phú na, 56 triệu tỷ phú thiab nws kuj yog top cov tỷ phú lawm na. Thaum ua ntej lub IPO hauv lub Xiaomi na, Xiaomi của Trung Quốc, Xiaomi thaum no nws tsis tau lên sàn, ib zaug no nws, thaum lub sij hawm nws yuav tsis tau lên sàn, mas thaum lên sàn chính thức no ces nws rho nws cov cổ phiếu coj los mus mua ces nws kuj tau ntau kawg nkaus no nws twb trở thành một tỷ phú na. Ho muaj ib lub tsev kawm nyob rau hauv teb chaws Hoa Kỳ, Hoa Kỳ Mỹ, US, lawv kuj nqis peev ib yam li no, lawv nqis peev thaum ntawd lawv Lawv nqis peev li 15,000 dollar. Lawv twb cov peev ntawd rov qab los, lawv ua tau cov peev ntxeev cov peev rov qab los ces lawv tau 24 lab dollar na, tau ntau kawg nkaus na. Nyob li nej pom ntawm no. Zoo li tam sim no peb yuav Skyway kuj zoo ib yam li no. Tam sim no zoo li saib nej saib ib yam li no, ntawm no yog 0,007,1 đô la trên một cổ phiếu. Thaum no mas nws kuj tau tsawg kawg nkaus na. Npaum li ib zaug no 10,000 dollar, 10,000 dollar, npaum li 10,000 dollar tam sim Skyway no. Tas li ib yam nej saib qhov no Amazon kuj yeej yog ib yam na. Tos vim li cas lawv cov thawj coj los yog cov kws muaj lub hwj lub tswv yim zoo npaum no lawv thiaj nplua nuj thiaj tawm theem yog tej kuv tab sis lawv kuj muaj tau lub siab ntev kawg nkaus lawv tos, lawv tos lub tswv yim zoo sij hawm lawv nqis peev coj los mus yuav lawv tsis tias ib yam yus tej Hmoob tsis tau paub yus, yus mas lawv deb heev lawv. Nej saib giai đoạn 1, thaum ntawd bán là 1.500 tỷ cổ phần, với mức chiết khấu là 1,250 đến 1.500. Tức là ib yam koj txhob 1,000 dollar no yuav ces koj tau 250,000 dollar na. Qhov tỷ lệ no, ho qhov tab ntawm no mas 1,25 đến 1,150. Qhov no ces koj rho 1,000 dollar, nws tsuas tau ib yam ntu no giai đoạn 1 ces nws kuj tsis ib yam tam sim no nws giai đoạn mas nws yuav tsum nyob li ib tog xyoo los yog ib yam rau lub hli los yog ib xyoo mam tas ib giai đoạn na. Ces thaum nyuam qhuav chuyển, nyuam qhuav cuab nyuam qhuav chuyển hlo ib yam giai đoạn 1 sang giai đoạn 2 ví dụ ces nws từ 1,200 đến 1,1 nghìn. Ces ib yam tau 1,1 nghìn no ces koj txhob 1,000 dollar ces koj yuav tau 1,000 dollar ces, 1 dollar ces koj yuav tau 10,000 cổ phiếu, 1,000 cổ phiếu, 1 dollar yuav tau 1,000 cổ phiếu. Tỷ lệ no, tam sim no nws twb yog giai đoạn no, nws twb yog giai đoạn 13 na, tab sis nws kuj yog ib yam nws kuj mus qhov no giai đoạn chính xwb. Giai đoạn 13,3, giai đoạn 13,1, ,2, ,3 no, tam sim no twb yog tas giai đoạn 13,3, tas giai đoạn 13,3 ces nws yuav chuyển sang giai đoạn 14. Tam sim no ces lub sij hawm giai đoạn 13,3 ces lawv muag cov cổ phần na, cov cổ phiếu của cổ phần na, lawv muag lub sij hawm no lawv giai đoạn no ces lawv muag 2 triệu, 2.000 cổ phiếu, tức là 2 tỷ cổ phiếu na, với mức chiết khấu là 1,30 đến 1,60, tức là koj rho 1 dollar koj yuav tau 30 cổ phiếu, txog 60 cổ phiếu na. Nws kuj nqis zuj zus ne, seb tsawg zuj zus na, thaum no yus rho nyiaj ntau tab nws tau tsawg zuj zus zuj zus mus na. Skyway nws yog ib lub tuam txhab loj tshaj nyob rau ntiaj teb no, nyob rau tiam 21 na. Nws yog 50% nyob rau hauv yam tshaib thauj tib neeg thiab thauj nra na. Nyob li ib yam ô tô nyob rau teb chaws vam meej los teb chaws txom nyem no nws puav leej yeej đầu tư tau na. Lawv twb nqis peev thiab lawv twb tau mus sim los yog twb tau mus tham rau cov teb chaws, rau lawv cov hlob nyob rau cov teb chaws, nyob rau 30 lub teb chaws na. Zoo li Ấn Độ, Belarus, Nga, India, Australia, Italia, Trung Quốc, Kazakhstan, Dubai, Indonesia, Thái Lan, Úc. No na ib yam cov teb chaws 30 lub teb chaws ntawd twb tau coj lawv cov no coj mus piav txog, hais txog rau cov teb chaws no. Twb muaj ntau lub teb chaws lawv twb tau cog lus thiab tau sib tua tes kom pub rau cov kws tib neeg nyob teb chaws Lees Xus no. Ib yam nyob rau teb chaws twg ib yam piv txwv thiab ib yam.